Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Biswajit Debbarma ni gari chopna jara gunda bahini rok jate jate arrest ma khaino. Ma khainai, ma khainai. Ai chalok koto choli kho. Choli kho, choli. Tubunai, tubunai. Bubagra long live. Long live, long live. Biswajit saheb ni gari bokhok jamani BJP ni gunda bahini jobab mari. Leaders rok tongo, warriors rok tongo, tei bono karwi Tipra Motha ni tei TWF ni warriors rok tongo, tei block ni warriors rok tongo o jaga. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Tongwlak, tongwlak, tongwlak. Tiprasarok yaring yaring tongwlak, tongwlak, tongwlak. Tinta jaga BJP rok kwplai wngkha. Tei kaisa o chini Sudip Rai Barman sir kwplai wngkha Congress. Omo hai tinta jaga borok BJP kwplai wngphano chini Krishnapur block area go ba constituency area go ek phuta phano kuno effect kwrwi, kuno BJP ni hoite kuno reaction kwrwi, kuno rally khaimani borok tongthoklai baji sokma bo kwrwi, swrai swrai chini area o khai Tipra Motha, joto Tipra Motha hai se tongkhai. Tini o je rally o bwswk hai borok gathering khna? Chini tinini rally o oro to phai manjak phaikha, ang porichoi rina thaising pok thangkha. Ani gana oro tongo, yang tongo chini central ni secretary, YTF central body ni secretary tongo, Nilkamal Debbarma. Tei ani Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! O MLA Biswaketu ni gari bangchor kare BJP duskritirok no doti doti greptar ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Oi sapa mukhyamantri hai hai. Hai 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 hai. Oi sapa mukhyamantri hai hai. Hai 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 hai. Manik Saha jobab marinai. Marinai, marinai. Manik Saha jobab marinai. Marinai, marinai. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. YTF bachakha. Bachakha, bachakha. YTF bachakha. Bachakha, bachakha. Bubagra ke. Jai. Motha ke. Jai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tini je lama hemboto khlai laimani, bomoni twiwi je lama hemboto khlai laikha. Chwng tini himbotok lama khlaimani miya 26 tarik, 26 tarik surmao je election, by election ni ghosona rimani pore chini Biswaketu sir song, Bidyut sir song je ah jagani phirok tongphuru BJP ni themrang rok chini MLA Biswaketu sir no tai Bidyut sir no je lama kasawi mane attack khaimani, butharna naimani, abono tei gari bangchur khaikha BJP ni themrang rok. Aboni twino sara Tripura ni je Tiprasa rok, Tipra Motha, TWF, YTF, jotono tabuk kha dulaijak je chini Tripura ni je situation no bujiwi santi kwchang naiya borok je MLA rokno, MDC rokno, Tipra Motha je khai tongnai rokno borok butharna naima bagwi chwng tabuk YTF, TWF tai Tipra Motha miliwi chwng tabuk 29 Krishnapur Assembly ni wngwi chini o jaga phai manjak phaijak chini district, YTF district Pasanlal Jamatia, chini o jaga tongo YTF block president Swapan Debbarma, chini o jaga tongo TWF Tapasi Debbarma borok gwnangjwk, chini o jaga tongo phai manjak phaijak Mongia ni sub zonal chairman Takhuk Manoranjan Debbarma, ama hwnkhe chwng jotono miliwi tini chini assembly ni hoite chwng joli laiwi kha dulaiwi je o BJP ni themrang rok no jeska phano taratari ma romnai, wngya khai Tripura sorkar jobab ma rinai. Amo hai hinwi chwng kha dulaiwi tini o jaga protest rally khailai. Tabuk je o protest rally khaimani jaga o bongno kuno action najak khe bwswk jora tei choba kotor khaina thang. Tabuk sak jora tei arrest wngjak ya hwnkha hwnkhe bwskang salo teibo chwng kwbangma khe andolon khainai. Andolon khaimani bisingo chwng rasta roko andolon khainai, chwng teibo protest kotor kotor khe khainai, arrest khaiya hwnkhe Tripura hao YTF, TWF tei Tipra Mothani phan phunugwi rinai chwng. Nini sinimung sir? Ani sinimung YTF ni General Secretary, Central ni. Tini je lahar hembotok wnglaimani tamni twi no je lahar hembotok khlailaikha? Hambai puila media person no. Tini chwng himbotok khlaimani uddesho wngkha, miya 26 tarik, 26 tarik 6 mas 2022 chini Surma election je by election wngmani jagao aroni chini sir MLA Biswaketu Debbarma bo phirok phuru chini gari rok bokhokjakha, bini gari rok joto bokhokjakmani pore kuno aboni bagwi chwng justice naio. Taratari justice rinani wngthung, haya hwnkhe chwngbo choba kotor khlainai. Norok je o lama himbotok khaduma phunukmani bwswk jora tei thangwi nukjakha? Chwng tini o jaga chini Mongia kami RD block porjonto chwng thalaikha, himbotok khlailaikha, chini bwrwi bodol tei sikla bodol tei Tipra Motha phaiwi se joto chwng tini oro phaiwi himbotok khlailaikha. Jodi se BJP ni je gunda bahini rokno jodi se arrest tabuk bwswk jora phano khaijak hwnkhe nokni bwswk jora tei choba kotor phunuknai? Jodi no chwngno BJP rokno je arrest khlaiya hwnkhe chwng teibo choba kotor cholilainai, chwng lahar kasu rilainai, chwng chini phan phunugwi rinai, chini bwrwi bodol tei chini YTF Tipra Motha je tongnai rok jotono chwng chini road, chwng lama road block khlainani digi chwng thanai. Norok je tini norok simi de o thaio je lama hembotok eba khaduma phunukjak nai kwrwng kwrwng thaio bo phunukjak? Tini obo haino chini je 29 Krishnapur o simi ya kwrwng kwrwng thaio no mo hai khlai rally cholai tonglaio. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe 29 Krishnapur TWF block president.